Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Pitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabbun nasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Wa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Aw takshifu anhu kurbah. أو تسد عنه جوعه أو تقضي عنه دينه ولأن أمشي مع أخي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى يثبتها له ثبت الله قدمه يوم تزل الأقدام. Ayamanan yan na pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayakun pagkababayaan wallahu ta'ala mga tao na susiran ito mga tao mala apkinggiran aguna si mga tao mga orip Allah nagu aya permero kun pagkababayaan wallahu ta'ala mga amal na kapipia ginawa ketagu ka o puso o pagaring ka a Muslim. Agu takshifu anhu kurbah. Mapakada akar kanian so awida akalian maurip Allah o di na margnian. Wa tasuddu anhu ju'ah. O di atigu Rasulullah na marn kanian o di na milidas kanian si iku kagugutumi. Udiyatigu Rasulullah taqdi anhu dayna nakabedan ka rekanyan suutang yan maurip Allah maana kaugupan kon mayad maurip Allah wala an amshiya ma akhi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'taqifa fi hadha al-masjid shahra. So atigu Rasulullah so kaunutiku ko pagariak na tigin a Muslim si iko problema niyan ko kapagugupi ko ron na mas kububayan anak nati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adisu katarga kana tigyan sa gyang kay atigan a masjid gitu sa masjid an-nabawi sa saulan mangurip Allah simple niya nun so Allah subhanahu wa ta'ala nasad ti Rasulullah sa unutan yan so pagarin yan a Muslim si ko awida kalian sa kapawugupin yan nun taman sa mapakatek na yan nun napakatek na an wallahu subhanahu wa ta'ala sumbala askinyan suskinyan si ku gawi pangirar pangun suski maurip na Allah maana asa alungan amori maurip Allahu subhanahu wa ta'ala mala asabud sa gyang kana hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayabis ang mga permero si iku Allah subhanahu wa ta'ala apagkababayan yan ang mga tao na gyang ko to mala apkinggiran aguna si iku mga tao mangurip na Allahu subhanahu wa ta'ala. Ngayon ito mangurip na Allah, pwede sa sabab yan mangurip na Allah, nakagyas wa Allah subhanahu wa ta'ala na inad niyan sa mga tao sabab sa kikalimun niyang kiran. Nagukisampay kiran, agyang kutu alimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa mga tao, amyabaloy siran, sabab kapkisampay agyang kutualim mo Allah subhanahu wa ta'ala sa ikulagi diran ang manusia na mga tao ang mga permero sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Padap na sibut nun, nagyang kutua kay aliya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa agyang kutua mga permero apagkababayan o Allah ta'ala ang mga amal. Napaled no to amal akang gayaguna si ikulagit dino ang manusia mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Padam na sabun sa gyang na hadis Rasulullah naging kutubs ang mga amala apking ganyan aguna si iku mga tao nagitubs i mga ala ibalas pangurip na Allah subhanahu wa ta'ala adigyang kutuwa amal aparabu sa ginawa mangurip na Allah asibog pa ang gayaguna si iku kiamalon mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala uriyan na no kanggilbog ka kung mga paliwat agu mga parado mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Padip na sibut no mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala na ayamala apakang giyaguna uri nakakungunan o tao
sa alungan amori kung mga amal yan, oriyan o mga faradu, udi nakanggalubagan yan kung mga paliugaton, mga orip mallah, nagyang ko to mga amal, mala amining ganyan aguna si iku mga tao, mga orip mallahu subhanahu wa ta'ala. Mga orip mallah. So kapag ang gayaguna, si iku mga tao, mga orip mallahu subhanahu wa ta'ala,